dechrau'r gwasanaeth, mae'n bresau gynnau alw'r plant ymlaen fel y gwyddwch chi. Maen nhw wedi bod, a llawer ohonoch chi hefyd, wedi bod yn casglu gwahanol nwyddau at Teams for You ar gyfer plant mewn ardaloedd difreintiedig ar draws y byd. Wel, mae'r plant yn barod, mae'r bocsys yn barod, felly ddewch chi'n blaen, sgwch chi'n dda ar yr choed. Rhif 46. Diolch i ti yr holl alluog dduw am yr efengyl sanctaidd. Halleluia, amen. Pan oedd ni mewn carchar tywyll ti, roes ti'n oleuni nefel. Halleluia, amen. O aed, yr hyfryd fawr ar led, Goliad ddeiar lydon. Halleluia, amen. Rhif 49.
Dwi'n ddarllen y bore yma o lyfr cyntaf Brenhinoedd ar rhan o'r 4 pennod ar 15, sef hanes Elias ar fynydd Horeb. Mynegodd Ahab i Jezebel y cwbl yr oedd Elias wedi wneud, a'i fod wedi lladd yr holl broffwydi a'r cleddyf. Yn anfonodd Jezebel negesydd i ddweud wrth Elias, fel hyn y gwnelo'r diwiau mi ar Hagor, os na fydda wedi gwneud einioes di, fel einioes un ohonynt hwy, erbyn yr amser hwn y fori. Ofnodd yntai, a dianc am ei einioes nes dod i Berseba oedd yn perthyn i Jwda. Gadawodd ei was yno, ond aeth ef yn ei flaen 2 diwrnod i'r anialwch. Pan oedd yn cymryd seibiant dan ryw bren banadl, deisyfodd o'i galon am gael marw, a dywedodd, dyma ddigon bellach o arglwydd, cymer fy einioes, oherwydd nid dwi fi ddim gwell am hynafiaid. Ond wedi ddorwedd a chysgu dan ryw bren banadl, dyna angel yn ei gyffwrdd ac yn dweud wrtho, cod, bwyta. Phan edrychodd, wrth ei ben yr oedd teisen radell a ffiolaid o ddŵr, a bwytaodd ac yfed ac ail gysgu. Daeth yr angel yn ôl eilwaith a'i gyffwrdd a dweud, cod, bwyta, rhag i'r daith fod yn ormod i ti. Cododd yn tai a bwyta ac yfed, a cherddodd yn nerth yr ymborth hwnnw, am 20 diwrnod a 20 nos, hyd at Horeb, mynydd Duw. Yno aeth i ogof i aros, a daeth gair yr arglwydd ato gan ddweud, beth a wneud i yma Elias? Dywedodd yntai, bu mi'n selog iawn dros arglwydd yw y lluoedd. Cefnodd yr Israeliaid ar dy gyfamod, bwrwd a llorau lawr, a lladd y broffwydi a'r cleddyf. My fi'n unig sydd ar ôl, ac ymaint yn ceisio fennau dinau. Yna dywedwyd wrtho, dos allan a saf ar y mynydd o flaen yr arglwydd. A dyma'r arglwydd yn dod heibio, bu gwynt cryf nersol yn rhwygo mynyddoedd a dryllio creigiau o flaen yr arglwydd. Nid oedd yr arglwydd yn y gwynt. Ar ôl y gwynt bu daeargryn. Nid oedd yr arglwydd yn y daeargryn. Ar ôl y daeargryn bu tân. Nid oedd yr arglwydd yn y tân. Ar ôl y tân, distawrwydd llethol. Pan glywodd Elias, lapiodd ei wyneb yn ei fantell a mynd i sefyll yng ngennau'r ogof, a daeth llais yn gofyn iddo, beth a wneud i yma Elias? Tebodd yn tai bu mi'n selog iawn dros arglwydd yw y lluoedd, cefnodd yr Israeliaid ar dy gyfamod, a bwrwd a llorau lawr, lladd y broffwydi a'r cleddyf. My fi'n unig sydd ar ôl, ac ymaint yn ceisio feinioes unau. Dywedodd yr arglwydd wrtho, dos yn ôl, i gyfeiriad anialwch Damascus, a phan gyrheiddi Eneinia Hazael yn frenin ar Syria, a Jehu fab Nimsi yn frenin ar Israel, ac Eliseis fab Saffat o Abel Mahola yn broffwyd yn dy le. Pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Hazael, bydd Jehu yn ei ladd. Pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Jehu, bydd Eliseis yn ei ladd. Ond gadawaf yn weddill yn Israel y 7,000 sydd heb blygu glin i Baal, na'i gusanu. Garhos e bendith Dduw ar y darllen yna yn ei air sanctaidd. Wel, sy'n yn eich plant ac adnodau bore yma? Oes, da iawn, mae'n symud ar archog. A ni, chi fan hyn. Oedd byd, nawn ni ddechrau fy ti, ie? Beth yw'n adnod i'n mynd? I'r goleini'r byd. Wel, dderchog, mae pawb wedi glywed i'n do, mae fi yw goleini'r byd. Diolch yn fawr i ti.
Martha? Yr arglwydd yn dda i bawb. Ydy, diolch yn fawr, Rhys. Yr arglwydd yw unigol, ni fydd eisiau arlwy. A Gwenno. Yr arglwydd yw unigol. Diolch yn fawr i'r 4 ohonoch chi am ddod i lawr, am fod yma yn barod unwaith bore yma, a diolch am yr adnodau hefyd. Wel, rwan ta, o'n i'n clywed Cerian o'n yn apelio am help gyda'r synod, dyna dysdi'n da, am help gyda'r synod y tu allan i Gapel Tabernacl. Wel, dyn ni ddim yn teithio ar y synod y dyddi yma, nac dan, dyn ni'n teithio mewn ceir. A beth sy'n ar bob car? Bob car ar y tu blaen ac ar y tu ôl. Ia, rhif yn da, ia, number plate, mae yna rhif yn does ar bob un. Ac am bell dro, sylwydd yn y gwmpas, mae bobl yn medru gwneud gair allan o'r rhif yn dydyn. Weithiau enw neu rhywbeth tebyg. Weithiau diom cweit yn edrych yn iawn, ond dro arall y mae o. Na chi un fan yma, merch sydd â rhif L1 NOS. Ydy henw hi? Prisia, Llunos, ynda, ia, Llunos sy'n bu'r car yna, ynda. Chi'n gweld sy'n wedi wneud o L11 NOS, ynda. Wedyn mae yna fachgen hefyd, a dwi wedi gweld y car yma wrth grwydro o gwmpas. H-E-F-1 N. Dych chi feddwl beth i hwnna, neu'r plant sy'n bellach yn ôl? Beth yw'r enw'r dyn sy'n byw hwnna? H-E-F-1 N. Pwy sy'n byw hwnna? Hefin, ia. Hefin sy'n byw hwnna, ynda. Tro arall wedyn, dwi wedi gweld bobl yn defnyddio'r rhifa yma yn ôl i gwaith. Dwi wedi gwynabo bachgen sy'n gweithio i Gyngor Llyfrau Cymru. A dyma i gar o L1EFR llyfr. Mae'n gwerthu llyfrau. A dyma chi'n arall wedyn, ffrind i mi, a cewch chi ddyfalu be oedd o'n gwerthu. So dweud o hyd i'w rifo fa yma. Ffarmwr oedd y bachgen yma. Nes sydd o ddechrau busnes yn gwerthu rhywbeth arall. Be oedd o'n gwerthu, chi'n meddwl? Be oedd o'n gwerthu? Wya, ynda, ia. Wya. Dwsin o wya ar y tro, egg 12. Dwsin o wya. Ond dyma chi'r un gorau dwi'n cofio. A mae hwn yn berffaith wir i chi pan o'n i'n byw yn y gogledd. O'na ddyn, a dyma rif i gar o. Dewin. Be di dewin? Un sy'n medru gwneud be? Ia, magic yn de, tricia, magic, hyd a lledrith. Wel, o'n ta, o gen y dyn yma waith bob dydd. Deintydd oedd o. Ond yn ei amser sbar, oedd o'n mynd o gwmpas yn neud magic. Na chi dda, da chi'n hoffi mynd at y deintydd? Wyt, ti'n hoffi, Martha, ti'n hoffi mynd at y deintydd? O, dwi'n falch o glywed hynny. Ti'n mysio fod ofn y deintydd nag oes? Helo. Ti'n mysio fod ofn y deintydd nag oes? Ac oedd hwn am fi fod o'n mynd i wneud magic, os oeddech chi'n mynd ato fach dant yn brifo. Dim ond mynd, ac oedd o'n well, dim mynd, fel la, ddan o dim mynd. Dim wir. O rhaid triniaeth rhyw fath a phob deintydd arall. Ond yn ei amser sbar, oedd o'n ddewin. Wel, rhai yn gwneud enwa i gwaith, rhai yn gwneud i henw i hunin. Ond mae yna un peth yn siŵr. Welwch chi byth ddau blat yr un fath. Dau rif yr un peth. Mae bob un yn y wlad yn gorfod bod yn wahanol. Tasach chi'n gweld dair i fath, wel, fysa rhyw ddrwg yn rwla, fysa rhyw ddihiryn di dwi'n car neu newid o. Ond does am ond un rhif i bob car. Dyna, dyn ni'n diolch i Dduw amdano fo bore yma, ynde? Dyn ni'n dod i ddiolch, dych chi wedi diolch trwy roi
A dyn ni'n diolch i Dduw am bod ni hefyd i gyd yn wahanol. Does dim ond un ohono ni, bob un, dim ond un ohono ni. Dyw yn gwneud ni'n wahanol i'n gilydd. A mi eisiau ni ddiolch am hynny. A rhoi, pan dyn ni'n hun, i Iesu Grist y talenta yma ydi rhoi i ni y gwahanol bethau dyn ni yn gallu gwneud. A mae o'n caru ni bob un fel yr ydyn ni. Diolch yn fawr i chi am ateb o'r dda ac am eich rhan yn y gwasanaeth y bore yma hefyd. Wrth i chi fynd allan i'r ysgol Sul, fe ganwn ni'n ar emyn 600. Distewch cans mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un, ger llaw. Dewch plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod yw e fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Dewch cans mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un, ger llaw. 600. Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddion. Yn y dwys istawrwydd, dywed air fy niw. Tored y leferydd sanctaidd ar fy nghliw. Cynorswya ni nawr, un tad o rhwnnwyd yn y nefoedd, i ymdawelu o'r flaen di, ac yn rhoi yn hunain yn agored i glywed y lais. Oherwydd mi rwy ti yn galw arno ni, mi rwy ti wedi'n galw ni at ein gilydd yma y bore yma. Arglwydd Iesu yn galw arno ni i ddilyn yn ôl i droed, o ddydd i ddydd. Lle fara wrtho ni yn awr felly o arglwydd? Yn y tawelwch. Mae yna gymaint o bethau yn mynd a'n bryd ni. Prysurdeb a galwadau bywyd
A hynny'n arbennig yr adeg hon o'r flwyddyn. Cymaint o alwadau ar ein hamser a'n sylw. Dyn ni teimlo weithiau nad ydyn ni ddim yn rhoi digon o gyfle i ti ddod i mewn i'n bywydau ni, i'n tawelu ni ac i'n harwain ni. Dro arall mi rydyn ni'n ymwybodol iawn o'r pethau sy'n sefyll rhyngon ni a thi. Beiau hynny, pethau hynny sy'n groes i thymuniad di. A dyn ni'n dod o'r newydd y bore yma gan ofyn am dyfaddeuant. Yn gwybod y fod ti yn drigarog ac yn raslon, gad i ni glywed gair dyfaddeuant di y bore yma. A hynny yn ein erthyn i fynd allan o ddi yma, wedi'n glanhau, wedi'n hatgyfnerthu o'r newydd i ddwasanaethu di. A gweithiau o dad yma amheuon a chwestiynau yn llenwi'n meddyliau ni. Neu di ein tawelu ni yma nawr yn dy gwmni. A'n gwneud yn ymwybodol iawn oes bresenoldeb. Yn ei sicrhau dy fod ti yn agos iawn ato ni bob amser. Yn ein haddoliad y bore yma, helpa ni nid yn unig i glywed di, ond i glywed crir anghennus o'n hamgylch ni. Cofio dad o fewn ein cymdeithas, o fewn ein cymunedau ni ein hunain. Y rhai sydd yn dlawd, rhai sy'n bryderus, rhai sy'n dioddef gweiledd ar hyn o bryd o ran corff neu feddwl, a dyn ni'n cyflwyno i ti hefyd. Y rhai sy'n gofalu amdanyn nhw boed gartref neu mewn ysbyty. Cofio rhai o dad sy'n i teimlo eu hunain ar goll. A dyn ni'n cyflwyno i ti hefyd yr ifanc heddiw. Yn cofio'n arbennig am ieuenctid yr eglwys hon, yr rhai sydd wedi gadael cartre. Dyn ni'n gweddio drostyn nhw o dad ym mhob llwybr anodd yn holl ddewisiadau bywyd. A byddi di yn ei harwain ac y bydd y sylfaen a gawson nhw fan yma yn gymorth iddyn nhw bob amser. Ac yn olaf o dad, helpa ni glywed cri yr anghennus yn ein byd ni heddiw. Rhai sy'n dioddef newyn a syched, rhai sy'n dioddef yng nghanol stormys, daeargrynfeydd. Yn arbennig yr rhai sy'n dioddef lle mae rhyfel a brwydro yn y dyddiau yma. Chwalu bywydau yn chwalu cenhedloedd. Arbennig felly dyn ni'n gyflwyno'n dyner i ti y sefyllfa yn Wcrain a'r sefyllfa boenus yn y dwyrain canol yn Israel a Phalestina. Cofia deuluoedd o'r rhai y mae hanwyliaid yn cael ei dal yn Wislan. A chofia rhai sy'n cael ei gorfod i ffoi o le i le heb wybod i ble i droi ac yn colli'r cyfan. Clyw ein gweddiw arglwydd ar ran ein byd yn awr. Deled y deyrnas di i lywodraethu o'r newydd, y meddyliau a chalonau arweinwyr y cenhedlau. Mi'n bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Rhaid mynd 340 o llefara a ddwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn. Oll yn dwyn I mewn dangnefedd ac sydd o anfeidrol rin. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl eniadau cnawd a byd, wrth y lais hyfrytaf tawel yn distewi a mynd yn fyd. 340. Mi drown ni nôl y bore yma am ychydig at hanes Elias ar fynydd Horeb, fel y mae yn llyfr cyntaf Brenhinoedd a'r 4 bennod ar 15. A sylwyn arbennig ar yr 11 adnod ar 10 a'r 12. Yna dywedwyd wrtho dos allan a saf ar y mynydd o flaen yr arglwydd. A dyma'r arglwydd yn dod heibio. Bu gwynt cryf nersol yn rhwygo mynyddoedd a dryllio creiciau o flaen yr arglwydd. Nid oedd yr arglwydd yn y gwynt. Ar ôl y gwynt bu daeargryn, ond nid oedd yr arglwydd yn y daeargryn. Ar ôl y daeargryn bu tân, nid oedd yr arglwydd yn y tân.
Ar ôl y tân, distawrwydd llethol. Wel, mae hwnna'n hanes digon cyfarwydd i ni, yn dydy, a mae yna rhywbeth yn hudolus hefyd, yn hanes yr hen Elias Straeon yn cuddio mewn ogof ar fynydd Horeb. Yr hyn sydd wedi digwydd, ysgofiwch ydy fod y frenhines Jezebel am ei waed o, a mae'r neges wedi cyrraedd y proffwyd i bod ei am ei ladd o, ac yn benderfynol o wneud hynny cyn diwedd y diwrnod hwnnw. Felly yn ei ofn mae o'n ffoi. Mae o'n ffoi i ddechrau at fynydd Horeb ac yna'n cuddio mewn ogof. A mae o'n teimlo'n flin iawn dros o'i hun. Dwi wedi bod yn selog iawn droso ti o arglwydd y lluoedd, meddai. Ac erbyn hyn, meddai, mae pawb wedi cefnu arnau, a maen nhw hyd yn oed yn ceisio fy mywyd unna hefyd. Ac yna mae'n cael ei alw i ddod at geg yr ogof. A mae yna 3 pheth yn digwydd. I ddechrau, mae yna wynt nersol yn dod heibio. Ar ôl y gwynt, mae yna ddaeargryn yn ysgwyd y mynydd. Ar ôl y ddaeargryn, mae yna dan. A phob tro mae'r geiriau yma'n digwydd. Nid oedd yr arglwydd yn y gwynt. Nid oedd yr arglwydd yn y ddaeargryn. Nid oedd yr arglwydd yn y tân chwaith. Wel, mae'n hawdd wrth i ni fynd dros y geiriau yna ni golli pwynt yr holl hanes. Rhywbeth y bydda Elias yn ymwybodol iawn ohono fo, achos dyna'r union lefydd oedd yn rhyw symbolau o bresenoldeb Duw. Fe roedd pobl Israel wedi arfer a dod o hyd i Dduw mewn gwynt a daeargryn a thân. Chi'n cofio'r hanes a Moses enghraifft yn arwain y genedl allan o gaethiwed yr Aifft, yn ei harwain o tua thir ar y ddewid. A maen nhw'n dod at y môr coch yn dydyn. A mae yna wynt nerthol yn chwythu, a mae'r môr yn ymrannu, a'r sychdir yn ymddangos. A maen nhw'n gallu cerdded drwodd i ddianc o'r Aifft. Oedd mi roedd Duw yn y gwynt i bobl Elias. A be am y ddaeargryn wedyn? Wel, dych chi'n cofio geiriau sicr y salmydd. Nid ofnwn i'r ddaear symud, ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr, i'r dyfroedd rio a therfysgu, ac i'r mynyddoedd ysgwyd a'n ei hymchwyd. Ond oedd y salmydd ddim yn ofni, achos i roedd Duw yn y ddaeargryn. A'r tân wedyn. Yn y tân y gwelodd Moses, Dduw, gynta un ynde. Yn y berth oedd yn llosgi heb ei difa. Ac wrth gwrs, ychydig o flaen yr hanes yma, mae'r hanes am Elias a phroffwydi Baal. Mae Elias am ei profi nhw, am ei trechu nhw. A mae o'n cymryd 2 fustach i'w haberthu, a mae o'n gosod nhw ar 2 goelcerth. Ydych chi'n cofio, dim yn tanio'r un o'r 2 goelcerth. A mae o'n herio proffwydi Baal, galwch ar eich Duw, meddai ddod â thân i lawr ar yr allor. A sa'n byd yn digwydd. A mae o'n cael hwyl ofnadwy yn ei herio nhw ymhellach. Mae hynny gwatwar nhw. O, rhaid chi weiddyn uwch, meddai, alla bod eich Duw chi'n cysgu. Neu falle bod o wedi mynd ar ei wylio. Neu alla bod o wedi troi ben at rhywbeth arall. Ac yna mae o'n gorchymyn y bobl i dywall dŵr ar ei allor o. A mae o'n gweddio. A daw tân o'r nef. Oedd iddyn nhw, yr oedd Duw, yn y tân hefyd. A dyna holl bwynt yr hyn sy'n dilyn y mama. Mae Elias wedi mynd mor isel ei ysbryd, fel bod o'n methu gweld Duw ddim mwy yn y gwynt, y ddaeargryn a'r tân. Dydy'r hen arwyddion traddodiadol ddim yn ei bwyntio at Dduw, ddim mwy. Eithaf mor isel ei ysbryd.
Ac yn wir y dyddiau yma, gwrs yn ei edrych i'r dyfodol. Mae'n hawdd i ni na deimlo yr un fas ar hyn Elias druan yn dydi. Wrth weld rhyw drefn grefyddol o'n cwmpas ni'n prysur ddadfeilio. Wrth i ni ofni am ddyfodol yn capeli a'n hachosion ni. Mae'n hawdd i ni na deimlo fel Elias, fel petai'r ysbryd wedi'n gadael ni, a dyn ni'n amddifad. Fi fy hunan a Dawyd yn unig, meddai. Fel tasyn ni methu dod o hyd i Dduw yn y pethau yna sy'n gyfarwydd i ni, yn y pethau dyn ni wedi tyfu fyny ynddyn nhw, yr arwyddion o'i bresenoldeb, a rheini yn troi yn wag ac yn fyd. Mae'r arwyddion hen yn fyd, medd Alun Llywelyn Williams, un a godwyd yma wrth gwrs yn y Crwys. Mae yna bethau eraill yn does yn profiadau ni ein hunain weithiau. Ac yn sicr wrth i ni edrych ar y byd o'n hamgylch ni, a'r digwyddiadau dychrynllyd yn ni'n dystion iddyn nhw yn y dwyrain canol ar hyn o bryd. Yn hawdd i ni na hefyd, fel y proffwyd gynt, deimlo'n bryderus ac yn amddifad. Mae'n hawdd i ni unieithu a rhai sy'n gofyn, ble mae Duw pan fydd y storm yn rhuo? Ble mae Duw pan mae'r drwg a'r cas a'r creulon a'r rhyfelgar fel tai nhw ar llaw ucha? Na gwestiwn y salmydd, mae'r salmydd yn onest iawn yn y ffordd mae o'n gweddio. Mae o'n herio, mae o'n cwestiynu'r arglwydd. Pam arglwydd meddai ysefi draw ac ymguddio yn amser cyfyngder. Mae cerydd y salmydd. Mae llef druenus Elias fan yma. Maen nhw'n atgoffa ni. Mae peth anodd ym mhob oes ydy cynnal ffydd. Peth anodd ydy cynnal ffydd. Ac yn sicr heddiw, dydy di mynd yn bobl sy'n eisiau atebion yn dydyn, dyn ni eisiau atebion i bopeth, ac atebion parod. Ond ni allan ni gael y cyfan i gyd ar y we mewn 2 funud, neu 2 eiliad wir. O'ch chi'n gweld, nid llyfr sy'n llawn atebion ydy'r Beibl. Nid llyfr o atebion parod. Llyfr ydy o i fynd i'r afael ag o gyda'n cwestiynau. A dyn ni'n gwneud hynny yng nghwmni fan yma, pobl fregus yr arglwydd. Nid bobl sy'n gadarn bob amser. Pobl fregus. Cyn iddo restru campau, rhai o arwyr mawr ffydd. Llythyr at Hebreaid, ydych chi'n cofio yn y Testament Newydd. Mae'r awdur yn mynd yn ôl dros hanes yr Hen Testament i gyd ac yn nodi rhai o arwyr ffydd. Ond cyn iddo wneud hynny, mae'n yn hatgoffa ni beth ydy ffydd. Beth ydy natur ffydd. Y mae ffydd meddai yn warant o bethau y gobeithir amdanynt. Yn sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Dyna di ffydd. Ffydd, y peth yma Paul yn ei restru yn dydy, fel rhinwedda pennaf y bywyd Cristnogol. Ffydd, gobaith, cariad, ffydd. Be di ffydd? Be di ffydd? Os ydy o'n sicrwydd o bethau na ellir ei gweld, wel, mae yn golygu bod ni'n cydnabod. Cydnabod o'r hyn sydd uwchlaw ein deall ni. Uwchlaw unrhyw beth y gallwn ni roi'n bys arno i ddiffinio. Mwy wyt na holl ddychymyg dyn. Mae rhaid bod yn ostyngedig i fyw gyda'r hyn a fedrwn ni mo'i wybod a'i ddeall. Ac yn ddiddorol y
air Groeg sy'n cael ei gyfeithu yn y Testament Newydd fel ffydd, mae o'n golygu nid rhywbeth sicr, nid rhyw argyhoeddiad cadarn. Mae'r gair yn un diddorol, pistis ydy'r gair, a mae o'n ymwneud â pherthynas, perthynas, ymddiriedais, trust, ymlyniad wrth berson, ymlyniad a thyrngarwch wrth berson, wedi seilio ar berthynas o ymddiried, dy fywyd mentra arno, meddai Ann Griffiths ynddo. Ac yn y tawelwch, sylwch, a mae Elias yn darganfod hynny. Hyd yn y sŵn a'r rhithro, mae o'n cyfarfod Duw, y tawelwch. Oes neb wir wrth gyfieithu'r Hen Testament wedi medru rhoi bys yn union ar yr hyn sy'n man ag oes. Distawrwydd llethol, medd cyfieithwyr cyfeithiad newydd yma. Llef ddistaw fain, medd yr hen gyfeithiad ynddo. A still small voice, medd yr hen gyfeithiad Saesneg. Lle bod Simon and Garfunkel yn nes ati a sound of silence, the sound of silence. Llef, tawelwch. Ac nid rhywbeth negyddol ydy tawelwch nag e. Meddylwch amdano fo. Nid rhywbeth negyddol ydy o. Neu rhywbeth pwerus. Meddylwch am ddrama neu ffilm. Mae'r actiwr da yn gwybod yn dydy sut i ddefnyddio tawelwch. Dyna di amseru dramatig ynddo. Dramatic timing. Yn gwybod am bwysigrwydd y saib o dawelwch cyn dweud rhywbeth. Mae'r cerddor yn gwybod am hynny hefyd, y cyfansoddwr. Meddyliwch am mae'n debyg y darn enwoca o gerddoriaeth yn y byd, 5 symffoni Beethoven. 4 nodyn cynta na. Da-da-da-da. Nid dyna'r peth cynta'r sgôr. Trwchwch chi ar sgôr 5 symffoni Beethoven. Y peth cynta'r y ddalen ydy saib. Cyn yr holl ymrafael ac ymryson sydd yn y symffoni, cyn iddo gyfleu hwnna i gyd. Tawelwch sydd gan Beethoven, eiliad, saib. Mae rhywbeth pwerus. Tawelwch. Dyna'r ateb. A gyfodd Elias fan yma i'r hen gwestiwn oesol, lle mae Duw pan fydd y storm yn rhuo, pan fydd y drwg yn llwyddo, a'r gwir ydy i fod o yn troi yn gwerthoedd ni, a'n syniad ni am gryfder, mae o'n troi y cwbl ben i weired. Nid trwy lu ac nid trwy nerth, ond trwy fy ysbryd, medd arglwydd y lluoedd. Ac yn y tawelwch, dyna'r neges a gafodd Elias, cliw Elias, dos yn ôl, dos yn ôl. Eneinia Eliseis yn broffwyd yn dy le, a dwi wedi gadael eto 7,000 o ffyddloniaid sydd heblyg i Glyn i Baal. Dwi ti ddim dy hunan, dyna'r neges, dwi ti ddim dy hunan. Mi ddysgodd y salmydd yr un wers yng nghanol ei holl gwestiynau a'i ymrafael efo Duw. Mi ddysgodd y wers yn do, ymlynyddwch a deallwch mae my fi sydd Dduw. Y ddau fel ei gilydd yn dod o hyd i'w hateb mewn sibrydiad, mewn llef ac ymhethau a phobl gyffredin bywyd. Caf yn ei lais fy nghysur, a'i ras sydd ar bob llaw meddyr mynydd, a phan fo'n gyfyng arnaf, i fe a ddaw. A dyna ddod â ni at
galon yr Efengil. Efengil, yr un sydd heddiw trwy ei blant yn para i weithio'n dawel daioni. Mae o'i weld. Ym mhobman o'n amgylch ni. Gwaith pobl dduw yn ein cymunedau ni trwy'r eglwys. Y gwaith sy'n para yn dawel. Byddai'n meddwl am y darlun yna, na chi ddarlun dramatig. Pan oedd Iesu ar ei brawf, ar ei brawf o ran Peila, o flaen Peila. Chi ddarlun, ar y naill llaw Peilat yn cynrychiol ei holl rym ymerodraeth Rhufain. Yr un ag awdurdod i'w draddodi farwolaeth neu awdurdod i'w ollwng y rhydd fel y mynnau o. Hwn ar y naill llaw, cynrychioli hynny i gyd. Ac ar yr un ochr hefyd, awdurdod a grym y Sanhedrin oedd y tu ôl iddo. Ac ar y llaw arall, y gŵr o Nasareth, yr un gŵr yma. Ac wrth i Peilat ei holi, gofyn fel hyn a fel arall, nid atebodd Iesu. Nid atebodd Iesu. Thawelwch Iesu ynde, nid holl rym y Sanhedrin a Peilat na Rhufain a dim arall, sydd wedi atsain i lawr y canrifoedd, i ddylanwad a'i neges o, sy'n herio o hyd pob grym bydol, sy'n rhoi ni'n ar sicrwydd fod Iesu yn dal i adfer a chyfnerthu eich ffydd chi am una heddiw. A honno'n ffydd, cofiwn wrth dawelu fy hun, cofiwn honno'n ffydd sy'n ar rhywbeth i'w byw. Geiriau Paul. Ffydd sy'n cyfrif, meddai. Ffydd sy'n cyfrif yn gweithredu trwy gariad mwyn ei enw. Amen. Ac i derfynu fe, ganon ni'r emyn 195. 195, piwr anfeidrol yn dy gwmni, daw gorfoledd i mi'n llawn, ymollyngaf yn dy gariad ac ymgollaf yn dy ddawn. Dy gadernid sy'n fy nghynnal, mae dy ddoniau yn ddiri, cyfoes y dwyt heb ddim terfyn, mae cyflawnder yn o ti. 195.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.